Hello, good afternoon bekkunore. Te icche mui binye jidikke guri hoyong, ei je ekkan special issue age, siyan olode ei je India Bangladeshor somporko ar sei developing je poristiti age, sei poristitir khetre Jummo jador ba Chakmaunor specifically, jehetu Chakmaun Parbotto Chottogramot sobcheye boro majority, tarar bobishyot ki, siyan ba siyeni bepare mui hoda hobatte icchung. Icche mor presentation anot mui ei je Indo-Bangladesh relationship age, specially Hasinar por hoite, mui particularly tinan issue loi hoda hom. First issue an olode ei je India Bangladeshor somporkot already Mizoramor Chakmaunor je ekkan major indirect victory ecche, siyen Mizoramot Chakmaunor bobissototte hitte guruttopurno ekkan se hodan hom. Dui, ami ei jinissan hobor pei je India Bangladesh somporko hono ene harap noi. Bangladeshot bibhinno dhoronor bideshi shokti sombonde, te sei bideshi shokti sombonar karone Chakmaunor, specially Bharotot manuchunor hondokke challenge oi poribo ebong hon dhoronor manuchunottun Bharotor Chakmaune baji thei pebak ba Bharotor Chakmaune jodi baji thei no paronde oi, hondokke guri bipodot poribak. Ar tisra mui je issue an alochona gurim, siyan olode Parbotto Chottogramot je election process an ejer, sei election process anot Jonosonghoti Somiti Sontu Larmar president Sontu Larma, te Khagrasuri ebong Rangamatter je constituency age, siyenit contest no guri Jamati Islamire jide dibatte Bandarban jelat ba Bandarban constituency hitte bana KS Mongore der, ei tinan bishoy lonei loi mui hoda hom. Mui just hoda hobar agedi ekkan jiyen hobar sang, siyan olode 47, 1971 ebong 2024 je Bangladeshot political bhukompo oye, ami jodi ei somoyanot sothik bhabe mulyayon guri gurai, bisleshon guri gurai jodi ami siddhanto loi no pari, sale Chakma jat jadi bilupti obo. Te senotte jara sunor, tumi mane closely sunno, ar tumi jodi convince odi oi, tumi baki manuchunore janiyo, haron iyan hono bektigoto issue noi, hono dologoto issue noi, iyan olode amar je Jummo jat age, specially je Chakmaun agon, tarar bobissotor ugure. Te just ekkan je brief description an dibar sangor, se jinissan olode Mizoramor Chakmaunor hitte victory. Tumi hoyto dekko social media-t, potrikat, plus TV news-ot. Siyan olode Bharotor je military agon, Ministry of Defence. Ministry of Defence-e Bangladesh sorkare je challenge gorer ebong Burmattun je challenge gotton, se challenge-an mokabela guribatte ekkan siddhanto loye. Te se siddhantoan olode ei Bharotor je Mountain Brigade age, se Mountain Brigade ei Mizoramot Chakma inhabited area, Mamit district-ot, Phaileng subdivision-ot je Silchuri age, te se Silchuri adamo sindi ekkan cantonment bojebo. Te plus Parba bilinei je jagagan age, jiyot Bangladesh, Burma ar Myanmar-or tri junction age, siyot o ekkan cantonment bojebo. Ei diyen jaga olode Chakma inhabited area. Ei diyen jagat hono development nei, hono connectivity nei. Te judi Bangladesh sorkarore counter guribatte Bharot sorkare siyenit diyen jodi hinamai cantonment guri tule de oi, for the first time, Chakmaune se area-t jiune than, onno harole hujje ole, tara safety, security pebak, jiyan amatte bohut critical. Dui, sidu development jebo, haron ekkan cantonment-ot do hajar hajar sonno than, te sigunore jodi sonno hinamai pada oi di oi, obviously communication hinamai develop o poribo. Te military cantonment ele, obviously je infrastructure ani age, communication age, sini bek develop oi jebo goi. Te ei je Mizoramor Chakmaunor always demand je amar connectivity nei, Mizoram government amaidu connectivity no de, te bibhinno karone no de, te se jaga ano dikke connectivity Bharat sorkare dede baddo or. Te mui ei hodan hom, iyan Mizoramo manuchunotte, amar jat beyunotte birat ekkan hinamai development. Agediyo hinamai British amolot jodi Japanese-une attack no gottak ki, jodi railway develop no odo, bohut jinis connection no olun. Te se jagat ikke amar je connection or connectivity or, siyan first victory. Ekhono hujje suru no ode, first victory olode Mizoramor je amar Chakma beyun agon sigun. Te se poredi mui je jinissan hom, siyan olode Bangladesh birat challenging. Jara tumi no bujor ba no poror, mui hodokkani jinis hoda hongor, iyeni ek hidedi public knowledge, arek hidedi olode gumoror hoda. Bangladeshot ikke je sobcheye somossyan age, siyan olode ami bekkune hobor pei suni. Siyot Bangladesh sorkar jibe age, Doctor Yunus, tara Jamati Islami loi ham goron. Politically Jamati Islami loi ham gorana hono somossya noi. Sobcheye boro somossyan olode siyot Bharot birodhi je shoktiun agon, siyot ham gotton. Siyor moddhe olode Turkit je Milli Istihbarat Teşkilatı, MIT, tarar je intelligence agency age, Turkish intelligence agency, tara sidu sangadik guri ham gotton. Pakistanor ISI sidu ham gorer. Ei dibe plus bibhinno dhoronor Islamic group-une ham gotton. Ta se loge loge ami je jinissan hobor pei, underground organization jiun agon, terrorist organization jiun agon, siguno hinamai Parbotto Chottogramot lungondi, onnanno jagat lungondi. Te siyanor moddhe sobcheye critical olode Lashkar-e-Taiba, jibe Pakistan based terrorist organization, jibere Operation Sindurot jiber camp-ani Bharote hinamai bombard gojje, plus Hizbul Mujahideen, bibhinno dhoronor group tara gotton. Almost ei muhurte Bangladesh olode pittimit jidukkun jihadi organization agon, Bharotor biruddhe andolon guribatte, ham guribatte, ikke Bangladeshot ekottor oyon ebong Parbotto Chattogram olode main target. Hitte je juddoan obo, se juddoan hono conventional juddo noi. Karon Bangladesh sorkare hono conventional juddo no obo. Te ei je hodani hon, siyen olode asymmetric juddo. Te se asymmetric juddo gotte gele ole insurgency gora pore, terrorism gora pore bibhinno jagat. Te Parbotto Chattogram senotte sobcheye boro critical. Te jekke se dhoronor organization-e ham goronni ba se dhoronor operation agondi, iyen last point, siyan ekkan related, siyan olode obviously ei group-un etton, te ei group-un on their own, tara nijosso hono iye no paron. Tarar loge picchedi America age, hiju Western country ani age, te obviously ei jinissan obo, ebong mui je jinissan mone gorong, se jinissan olode Bangladeshot election obo, Bangladeshot ekko Islamic moulobadi sorkar ebo, jodi keu riyodo sat Yunuse hina president obo, te ei je hujjiyan age at least, jodi unless Bangladeshot ei muhurte uttal no oide oi, siyan hina 5 bojor ba 10 bojor soli pare. Te ikke ei dhoronor jekke juddo sole, ei dhoronor jekke proxy war sole, te ami je jinissan hobor pei, sekke olode amono manuchchuniyo use oi paron. Specially je jinissan ami hobor pei, hobor ecche, siyan olode ei Bharotor je Assam rajyo age, Assam rajyor independent group-or president Paresh Baruah-re tara Bangladeshot anyon, idu potro potrika dutte, te obviously siyan check guribar bisoy, te siyan hono rule out gora no jai. Te sei poriprekkitite mui je hodan hom, ek ekko Chakma Bangladesh-ottun emon porjaye ejebogoi, sigun dejottun ehule jodi ejon de oi, tara halloi ham gotton no gotton, siyan ekkan birat risk oi jebogoi. Siyen ikke hoda noi, siyen poredi oi pare. Amattun je jinissan mone gora poribo, intelligence agency une sindittun, ugulettun tara jekke ham guribak ki, tara hono announce guri no ebak. Sleeper agent borebak. Te ei jinissani hi ikkettun duri soler, ikkettun duri no soler, mui tinen seran jinis bujei di parim. Ekkan jinis olode Arunachal Pradeshot jiyen oye, sidu je 2014-15 indi Jonosonghoti Somiti manuchchune Islamist bori dibar siyon. Last majot ei bohut manye hobor no peye guri, including Kolkatattun Chakma organization, Tripurar bohut Chakma hobor no peye guri, sidu Chinese national anyon ebong Chakma une hobor no peye guri meeting ot jeyon Agartala hoite bibhinno jagat, ebong jiyen ole Bharat sorkar bohut hinamai udbigno, karon Chakma une iyeni ek ekkan jinis Jonosonghoti Somiti guri ejer. Te tarar je onnanno bebsa age, siyen madok hinamai bejana ok, goru hinamai pachar ok, siyeni do noyoi holung. Te ikke ami ei jinissan bujibar sei, first of all olode Jonosonghoti Somiti hi ei jinissan nuo guri gorer? Onek Chakma jehetu Jonosonghoti Somiti 70 Ingrejittun dhuri andolon guri ecche, tara mone goron de iun honodin jador birodhi jei nw paron. Othoso ami hobor pei tara Bangladesh sorkaror priyo patro hine icche 27 bojor dhuri regional council-ottun no hotadon. Plus ei juddor somoy ei Bangladesh Indiar sobcheye je obonoti oye, jiyan Bharotor parliamentary group-e hoye 71-ottun sobcheye most strategic challenge. Se somoyot Sontu Larma power-ot age, ar Sontu group-o manuchun India-t agon, tobuo tara ugure hitte action no or. Te ei je challenge-an age, amattun se jinissan buja puribo. Mui hoyek din agedi dong, di ek din agedi, tumi sei pariba post-ot, jekke mui Sarbamitro Chakma ugure jekkan post gojjong, jibe for the first time ei Jamati Islami torobottun Dhaka University Central Committee election lojje. Sibe do Sontu Larma jodi mana gotto, ta bappunore maunore dage do, sigun do te jodi hu gotto, sibe lori no parlo. Te ikke sibe birat Jamati Islami supporter, Bharotore condemn gorer, Prime Minister-ore condemn gorer, ei je ami Bharotot agi, hotte ami bile lutpat gojji goi, dej ijebe. Sekke mui ekkan jinis hoyong. Se jinissan olode Arunachal Pradeshot iggo Jonosonghoti Somiti 2014 salot tarar je sekke Central Committee-r member ebong Regional Council-or iggo member, number two tarar jibe effectively boristo neta age, tarar sekke field commander, ar Sontu Larmar jamei Pradip Talukdar Arunachal Pradeshot Bizu Melat Tripura ek dagi poloi jiyon. Te se jana poredi tara ekko organization hi form guri dilak. Tara form guri dilakke olode Arunachal Pradesh Deprived People's Front. Te jekke 25 April 2015, ek bojor poredi, for the first time armed encounter oye Assam Rifle-unnoi. Siyot APDPF-or je neta-un elak, ye kormi-un elak, sigun hinamai ekjon Sudharanjan Chakma mara pojje. Arekko manuj hinamai jibe dhora no pore deye, sibe nangan olode Firoz Khan. Te ikke proshno jiyan amattun eje, mui tar iyan dong, court proceeding ani dong, ar mui court proceeding ani nigiliyong. Chakma organization Arunachal Pradesh Deprived People's Front-ot ei je Firoz Khan, sibe huttun elo? Se Musulman no Arunachal Chakma citizenship movement guribatte honna bore dilo? Te sibe honna bore degi? Sibe bore donde olode ada podottun, olode Jonosonghoti Somiti. Te se jinissan noi proof gore de. 2014-15-ttun dhuri Sontu Larma Pakistani-unnoi ham gorer, te ebong sidikke guri ei je APDPF-or Firoz Khan jibe agede sibere bori de. Se jinissani APDPF-o neta-une nama hoito hobor no pei paron. Kintu siyen ekkan deep state Bangladeshor ar Pakistanor ISI-or hinamai involvement elo. Te senotte siyot tare hinamai bori dilang. Te ami se jinissan ekhono porjonto explain guri no paron. Mui court-ottun proceeding ani nigiliyong, se proceeding ani nigile nigile hono investigation no oi, Firoz Khan honna hono identify gora no oi. Te it means siye tara jorito elak. Te ei je Arunachal Pradesh Deprived People's Front jibe bani don, Pradip Talukdar hoite arombo gurinei guri. Te sibe olode actually tara baneyonde China-ttun APDPF-o niyoi Chittagong Hill Tracts-ot hatiyar nidak. Te tumi sinte guri sa ebar hottoman reckless sa. Attar anibakke China-ttun, jiba Bharotor number one sotru. Anibakke APDPF-or maddome, ar Arunachal, Assam, Tripura, parine pari Bangladeshot nibak, ba Mizoram parine Bangladeshot nibak. Tripurar je jubo somajor neta agon, ma jiun ikke moddo boyosko boyos, jiun mottun 10-15 bojor hom, tara siyenit jorito elak, tara jekke hobor peyon, more nije hoyon de, hane mai hakka ami siyottun dejiye goi, haron ami doriye, haron se arms movement-ot, procurement-ot ami poribar nei. Ei APDPF Arunachal Pradeshot je banei don, sibe olode Sontu Larmar first attempt, idu Chakma-unore atte duri dena, siyan do concern, aro ekkan sobcheye boro je concern an olode ei je Firoz Khanore dori abbori donti. Tumi sinte guri so, ebel Chakma-un udu bollakkun doi, ebong mije hoda noi, mui se proof-an dong. Te second step, je jinissan Sontu Larma, amatte hitte bipodjonok, Bharoto manuchchunotte. Te bidesottun, specially China, Burma ar Pakistanottun hatiyar anibatte te 14-15 sindi hinamai birat ekkan prokriya suru gojje. Te se prokriyanor attar anibar jibe main central figure elo, sibe olode Thailandot thiye ekko manuj Jobur Bhante. Se Jobur Bhantere ei Dhakat tara hinamai ek dagi agency-e pick up gojjon. Agency-e pick up gurinei guri 1 mas, 1.5 mas porjonto Aynaghor style-ot tare thoyon doi. Te jekke puro morong morong oye, te tare sekke sari don. Kintu sari dibar agedi, se agedi, tare sari dibar agedi, te 150 page-or ekkan confessional statement di. Te se confessional statement-ot ami hi peyedi? Se confessional statement-ot peyedi olode Sontu Larma Pakistanottun ar Chinattun atter anini ani, se atter ani Bharotor je Bharot birodhi anti India je insurgent group-un agon North East-ot, taralloi share guribatte raji elo. Te siyan hinamai pass oi jiyegoi, pass oi janar poredi ami je jinissan hobor pelong, ei je Pradip Talukdaror tumi je travel agency dego, je Rega Connection, Metta Tours and Travels, tara siyan loss-ot salan. Tara hitte loss-ot salan? Tarar main karonan olode atter procure gorana, insurgent-unnoi hinamai iye gorana, Jonosonghoti Somiti bepare hinamai prochar gorana, ar Bharotor Chakma-unore basically jigune UPDF hi hoi nw paron, Sohag Chakma hi hoi nw paron, Debashish Roy honna hoi nw paron, ei je bibhinno dhoronor manuchun agon, neta agon, pittimit bana Jonosonghoti Somiti netaun gom, ar bagiun gom noi, sei procharan guribatte tara gojjon. Ebong Tripurat, Mizoramot ebong Arunachalot manye hinamoi mohito oyon. Te ei je Jobur Bhanter China-ttun atter ane hoda hoi dilung, bohut senior manye sunnon, tumi hobor po, iyen detail iggo manye hobor pai. Se jinissan olode ei jibe nam olo Roxio Babu, badi group-or neta elo, te detail hobor pai. Mui settun bej aro detail hobar no sangar. Jobur Bhante Thailand-ot thai, tumi still contact guri pariba. Te it means Bharottan use gurinei guri, Bharottoi gurinei guri, Sontu Larma Bharotor mati use gurinei guri Bharotor birodhi insurgent-unnoi te atter bak guribar siye, te senotte ami ikke risk. Hitte Bangladesh sorkare, Pakistan sorkare ikke jodi Paresh Baruare ani unai sidu thai di oi, Chakmaun hitte use no odak. Tenga dile hinamai je hono jone hobor no piye bade knowingly ba unknowingly je paron. Tisra point, jiyen sobcheye critical ebong Tripurar manuchchune hoi nw paron. Tripura manuchchune jiyen hoi nw paron, siyen olode November masot iggo Chinese, jar nationality confirm mui guri nw parong, Hong Kong na mainland China, se manuchcho nangan olode Chun Kit Leong. Se Chun Kit Leong ore ingille tara Tripurat anyon. Tumi hoi no paro, Tripurat bohut manye. Kintu mottun bohut manye clarification siyon, including idu bibhinno dhoronor je nirapotta bibhagot jara ham goron, ei Chun Kit Leong o honna anyon. Se Chun Kit Leong ore anani ani Agartalat tara birat meeting gojjon. Chinese national-e dan guribo, sunine suni Chakmaun do puro hinamai bekkune pagol oi jeyonnoi, ibe dan guribo. Tara je se muhurte se manuccho lungegi, tare 11 tarik November Agartala airport-ot Chun Kit Leong ore hinamai receive gora oye. Se Chun Kit Leung ore, jibe Chinese national, Agartala receive gojjede olode Sontu Larmar ex bodyguard Nitu Chakma, jibe Bharotot nam Bishnu Ranjan Chakma, te tar family ebong hoyekjon loi receive gora jiye. Sontu Larmar ex bodyguard jekke sei Chinese national ore receive gora jiye Agartala airport ot, ebong siyen samajik media don Bharotor jidukkun agency agon puro khara oi jeyon toi. Ibe Sontu Larmar horo aro hon agent ei gelo goi. Te se poredi bibhinno jagat meeting olo ebong se Chun Kit Leung ore border area-t Gondachorat SKS-or school hinamai dege batte nejeyon ebong sibere Karbi Anglong-ot nejeyon. Ebong se Chun Kit Leung je Chinese national lo age ba Chinese manuj age, sibere tara Arunachalot nibar siyon plus Mizoramot nibar siyon. Te ikke proshno an olode, se Chun Kit Leung hi genuinely philanthropist? Te billionaire, millionaire, Chakmanore lakh lakh tenga dibo? Na hinamai Chinese government-or deep state agent? Ami hoi pari? Hoi no pari. Agartala jigun lega pora pojje manuj, including SKS-or jidukkun po, tare thebar bebosta gori dilakke Sonar Tori hotelot. Te Sonar Tori hotelot tuli dilak, iye guri dilak, te ses porjonto hi olo? Sibe firi jebogoi. Te siyot diyen interesting proposal ecche. Ekkan proposal ecche de olode Nagisorat, jiyot Santi Bahini un than, tara siyot ekkan hospital tulibak. Funded by Chun Kit Leung. Ar ek dagi hodonde tara Agartalat nursing college hulibak. Tripura jigun Chakma agon, without investigation, tara ekkore puro bokkol. Siyen noi degai de Chakma uni tara assess guri no paron. Mui ei information ani share gorongotte karonan olode, te jodi philanthropist oi de oi, do very good. Tu tara jodi philanthropist noi de oi, sale tumi aro already scanner-ot ei jiyegoi. Te ei je senotte je jinissani age, te ei kando karkhana ani ami jodi degi de oi, se kando karkhana ani olode puro bipodot puribar. Te ei muhurte hinamai hi hobo, ami je jinissan degi, siyan olode Sontu Larma group-or manuchchune, ami hobor pei, tara ei dhoronor anti-India activities gotton. Tara ei dhoronor, ei hi hobo, drug bejana, ei dhoronor goru bejana, chora chalen gorana, bodana. Hintu ek dagi manye intellectual hole ne hole Parbotto Chottogramor manuchchunotte ham gotton gurinei guri iyeni gotton. Mui just ekkan je jinissan hom, se jinissan olode careful oiyo. Ar bosong jodi careful no oide oi, agedi oiyo. Hitte, mui jodi Bharot sorkar ong, mui jodi Bharot sorkaror jodi security apparatus maintain goronge oi, motte sobcheye bhoyanok ei muhurte Hindu un noi. Karon Bangladeshot hono Hindu nei, jigune Doctor Yunus soi ham gotton. Igor Hindu agede, Gayeshwar Roy, BNP. Te BNP jabottri khomotat noi je Gayeshwar hinamai iye noi. Kintu iggo manye jiyen next jiyen Bharot Bangladesh, Bharot Pakistan, Bharot Turkey, Bharot China juddho obo, je asymmetric proxy war, Hill Tracts-ot jiyen jorito, siyot olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti. Te senotte mui hongotte, tumi judi haror scrutiny-t ebar no sode oi, tumi ekka siyenittun durot thakko. Ebong mui ei hodan hom, je ekka Jonosonghoti Somitir biruddhe Amarpurot bar bar hinamai hi obo misil olo, sei misilo lokke mui ei hodan hom, ek dagi Chakma Tripurattun Jonosonghoti Somitir pore tarar samajik power ani istemal guri gurai tara hoda hoibar siyon, mane pressure dibar siyon. Sigunore already warning de oye, tumi sen engage no oiyo, tumi sorkari manuj. In fact, mui ei hodan hom, hiyo jone jodi sorkari ham goron, hiyo jone jodi bibhinno dhoronor ham goron, tumi jodi se dhoronor activities-ot tumi jodi lipto oide oi, obviously Bharot ebong Bharotor manuchchune tarar sarte tara hinamai tomare nojordari guri ebak. Karon ei muhurte jodi iggo manuj, iggo group jodi Bharotor agency-t jodi nojorot thebar saide, se olode PCJSS Sontu Larma. Tara je hodak sat, tara Bharotot thadok, iyen thadok, tara je jinissan istemal gotton, se jinissan olode Bharotor je ekkan policy, Tibetan ole, Chakma ole, ekka sympathetic dristidi sai, siyan porjonto. Kintu siyan jekke ekkan particular decision debo, se jinissan change oi jebo. Te ei karonanotte ikke ami je jinissan agi, se jinissan olode hinamai Sontu Larma te idu ei nw parer. Hitte te idu ele jedokkani hoda holung ebong jedokkani kormokando gorer, te siyenir jobab di pebo. Te no ejer hini, te bek jinissanire at the same point of time, gonotantrik andolon ok, onno andolon ok, Jummo unotte te hinamai block guri age. Te se block han ikke tar last stage jiyan age, siyan olode Parbotto Chottogramor je nirbachoni khetroani age, se nirbachoni khetroani te ikke hin control guribar sar. Hondokke guri control guribar sar? Ek dagi manye Bangladeshot sigon sagon ham goron. Mui jodi no lagede oi nangani no hom ei muhutte, detail expose guri no dim. Tara ini Dhakat plus Khagrasurit, Rangamattiat, bibhinno jagat bibranto gotton de, ei candidate-to uttor hulor candidate. Sigunore bicchon no jiyo. Sigun olakke election-anor bebsa guribar sadon de. Mui hoi dilung, mui ittun bej no hom, detail ek ekko manjor nam, har hi role mui nigili di. Judi hinamai bej interference goron de oi. Election-ot se manuchchune Bharotore betton, Jonosonghoti Somitire betton, bagi manuchchunore bejini beji gotton. Te siyen loi hinamai iye no oiyo. Ami ei jinissan hobor pei, se jinissan olode Jummo une judi gom candidate no don, tara khotigrosto obak. Mui settun bej hole honan thik no obo. Te sei khotigrosto no obar ekmatro upayan olode Parbotto Chottogramot jidukkun hinamai dol agon, specially main main dol agon, tarar moddhe egottor ona. Te se egottoror birodhita, egottorot no ejana olode hinamai Sontu Larmar PCJSS group. Siyan mui ikkettun duri noi hoi hoi ejongotte, bar bar hoi ejongor. Tara judi no ejon, perfect. Mui ei jinissan hom. Tara no eleyo gom, tara eleyo gom. Ele hitte gom? Ele hoito Jummo une ekkan united fight di paribak. No ele hitte gom? No ele tara puro completely expose oi jebakkoi. Completely expose oi jebakkoi. Je tara proti pode pode hinamai Jummo unor je bobishyot, Jummo unor je survival, siyan tara bada dedon. Parbotto Chottogramor tinen khetro age. Election-or constituency age. Khagrachari, Rangamatte ar Bandarban. Te Khagracharit tara ikko candidate tuli di dai, tara hodonne ibe amar swatantra candidate. Khagracharit strong candidate agon, bo uno torobottun, especially se torobottun. Te siyot judi ikko gom candidate judi noi dide oi, siyot no jidiban. Te siyanor first birodhita gorette olode Sontu Larma. Te mone gorette te bohut smart, tara ekko manjore tuli dibak, ebong sibere tara hobakke hinamai swatantra candidate, manje siyan jobordosti gili hebak, idu ami gili hebong, baire gili hebak, siyan no obo. Second, je jinissan guribar sar, siyan olode Rangamattit. Hakke Ushaton Talukdarore tuli de, hakke Pohel Chakmare tuli de. Te ultimate je strategy an age Sontu Larmar, siyan olode simple. Ultimate strategy an olode Sontu Larma, te Rangamatti constituency ano stick gotto noi, Khagrasuri constituency ano stick gotto noi. Surprisingly, te choose gorette non-negotiable hone oi Bandarban constituency. Hitte Bandarban constituency? Bandarbanot je population agon, je 5,73,000 je manuj agon, 58% olakke Musulman. 58%-ottun bohut manuj olakke Rohingya. Tara already radicalized. Tara already consolidated. Sidu already regular basis-e mobilization soler, Burma inni tara fight guribatte. Te siyot thedette hinamai KS Mongore. KS Mongore dile je tribal unor vote agon, siun bag oi jebakkoi. Ebong te ei jinissan hobor pai, siyan Jonosonghoti Somiti history-t hono point of time-ot Bandorbonor jigun tribal group agon, majority Marma plus bagi je sigon sigon group-un agon, tara Jonosonghoti Somitir ikke noi, 70 Ingreji duri accept no goron, hitte tara mone goronde ibe Chakma dominated organization. Te Chakma-une tara hinamai sohobassan hom. Te senotte tara Jonosonghoti Somitire vote no dibak. Bandorbonor hono Bangal Jonosonghoti Somitire vote no dibak. Te KS Monge sale ei je 43% tribal voter agon, Adibasi voter agon, hene jidette sale? Tar aim-an olode judona noi. Tar aim-an olode ei je Aungsupru Jerry, je Bomang Rajar pobo jibe age, sibe jehetu BNP-r MLA age, te sibere ati di pare para. Se BNP jidok, honna jidok, siyen noi. Tar aim-an olode sidu je Jamati Islami candidate-to ejer, se Jamati Islami candidate-tore te jide dido, ebong siyen olode tar ekmatro agreement with Jamati Islami, ebong siyenor conduit, se moddhosthotakari ibe olode Sarbamitro Chakma. Karon Sarbamitro Chakmare te se bachchabor duj noi. Se bachchabore Sontu Larma Jonosonghoti Somiti full support dinei di, tara hinamai Jamati Islami torobottun DUCSU election-ot executive committee member-ot tuli di. Te jar phole te ekkan jiyen agreement rigibar sai, siyen olode te degette jehetu BNP ekchhatro bhabe power-ot ei nw paribo, Jamati Islami bade sorkar oi nw obo next, te senotte te Jamati Islamir pot hinamai huli toye. Te tumi sinte guri so eben. Sigon sigon pogunore tara Jamati Islamit neta hisebe promote gotton ar hadon. Ta ikke tumi sinte guri so eben. Sei je pobo Sarbamitro Chakma, tar 16 December boktobbot hi hoyede? 16 December te boktobbot hoyede, Bangladeshor sadinota bile Bangladeshi une gojjon. Modire hinamai ninda gojje, condemn, Prime Minister Modire condemn gojje. Aro hi hoye? Bangladeshot bile hina Bharatiyo Sena Bahini un 71-ot jeinei je Bangladeshe lutpat gojjon. Aro hi hoye? Aro hoyede je Bangladesh sanore Bharote ekkan client state banebar siye. Siyen Musulmane hole saje. Siyen honna hor? Sarbamitro Chakma. Sarbamitro Chakmare honna Jamati Islamit bori diye? Sontu Larma. Tar photo sutto mui dong. Te ei je situation an age, final question an mui arekbar repeat gorongor, siyen olode very challenging. Mui aro jara ikke nuo uri eccho, suni dongor. Arekbar in the beginning ot jiyen hoyeng, siyen arekbar repeat gorongor. Bangladeshot ei muhurte olode pittimit jigun jihadi agon, tara Bangladeshot lungonnoi, Hindu unor biruddhe, Bharotor biruddhe tara andolon guribak. Siyot Pakistane age, Turkish military intelligence age, ISI age, bibhinno deshor Musulmanor intelligence agency un agon, plus Lashkar-e-Taiba, Hizbul Mujahideen, bibhinno dhoronor Hizbut Tahrir, bibhinno dhoronor organization un ecchon. Te aro siyot tara plus lungiyon do ikke ei muhurte Ulfar Paresh Baruare. Te Bangladesh conventional war no obo, Bangladesh conventional no obo, war no ole hi obo? Asymmetric terrorism type. Ei je juddho dego onek somoy Pahalgamot oi, bibhinno dhoronor je hi nang hoi hi hobo attack ami ajkal degir, se dhoronor attack solibo. Te siyanotte olode Parbotto Chattogram critical. Ar Parbotto Chattogram critical ole tara hi nang hoi Chakma unore durinei duri sumi bakki. Te mui already hoi dilung je Chakma un je somodon di 2014-15-ot Arunachalot APDBF banei dinei di siyot Firoz Khanore anyon. 2025 November-ot se Chinese-ore hi nang hoi hi hobo, Chin Kut Leung hi nang hoi hi hobo, Chun Kit Leung ore hi nang hoi Agartalat nejeyon, Sonartori hotelot rungiyon doi, goda North East berebar siyon, hospital tulodon, iyen gotton. Bidesi jidukkun suspicious agent, jigunore Bangladesh, Bharat sorkare monitor guribar san, sigun Jonosonghoti Samiti manuchun Bharotot andon. Te senotte judi hille hono ekko Bangladesh-ottun ekko insurgent organization dinedi ba Bangladesh-ottun judi hono ekko terrorist organization dinedi Musulman idu bore de bore Chakmano maddhome anonde oi, don't be surprised. Challenge-an Hindu-unottun no ebo, challenge-an Chakma-unottun ebo. Hitte Jonosonghoti Somiti ekhono porjonto Parbotto Chottogram Ancholik Porishodot 27 bojor dhuri khomotat age. Ei juddho somoyot, ei songhorsho obonotir somoyot tar manuj idut oye, tare still Bangladesh sorkare ta biruddhe hono action no nejar, te hitte no nejar. Te jodi Bangladesh sorkare ekko tu matro fight gotto, ar se jagat ei muhurte ami je jinissan degei dir, siyan olode Jamate Islamire jide dibar chesta. Te iyeni ek ekkan jinis Mizoram manuchunotteyo critical, jodio DN cantonment tarare sangadik guri help guribo, Chakmanore, Parbat ar Silchuri je jinissani ejer. Te Tripura manuchunore je bideshi nagorik anodon, tumi hobor no piye guri jor, ar je Assamot ar ei Arunachalot do already APDP ebattun hinamai suffer gojjon, bole bole nigili ejjon. Te emon ekkan somoye jana uchit noi, jiyot Bharat sorkaror main suspicion Chakma uno adot pore. Ebong ami jodi dole dale no guri de oi, Chakma uno hinamai adot puribo. Te senotte mor message an very clear. Toma dagot Bharotot jigun Jonosonghoti Somitir manuj agon, sigun jodi Sontu Larma baddo gurinei guri Bharotor defense installation, Bharotor intelligence hono ekkan jodi collect goronde oi, surprise no oiyo. Sigun jodi hono ekkan chorachalankari, siyen drug ok ba onno iye ok, siyen jodi lipto onde oi, tumi siyen surprise no oiyo. Iyen khub challenging time. Tumi dejot degor hi obosta, tumi Bharotot degor hi obosta. Te ei challenging time-ot jattuno jodi, jado manuchchune jodi, ami jodi thik bhabe analyze gurinei guri, thik bhabe step loi no pari, ami sangadik guri bipodot poribong. Emon ekkan poristiti sristi ona uchit noi, jiyot Bangladesh sorkare do amare haje dhongso guribatte age, jiyot Bharat sorkareyo amar role-an suspect gotte baddo oi. Ultimately, Bharotor jodi asymmetric war face gorede oi, Chakma-unor role-an critical, ebong siyanot proti pode pode, proti pode pode bada dette, siyan olode hinamai PCJSS, Sontu Larma, ta manuchun, tara ekkore captive. Captive onei oi, jehetu masik tenga no pele, tara hissu hoi no paron, tara bole bole ta idu captive. Kintu mui ei jinissan hom, ei captivity-an chirodin no solibo, ebong jul thakke ado somoy thakke gadoyo mui se jinissan hoda no hom, ja bala thai buji, kintu je sadharon manuj agon, indi gutton, undi gutton, hobor no peye gurinei guri, ekka be careful, hitte, just because Chakma, just because agedi andolon gojjon, siyanor ortho noi, ekhono porjonto hinamai andolon gotton. Te ei se jinissan jodi buji parode oi, te tumi carefully guriba, te tumi iyot degor, ei je hinamai hi hobo, Sontu Larmar hoyekko manuj ene hondokke guri gel dedon di. Don't worry. Siyan hinamai ami deal no guribo. Sei je gelani dor, tumi organization hisebe theba no theba, siyan hono Chakmai, hono Jummoi decide no guriba. Siyan poristitiye decide guribo, siyani je sorkaror lage, se sorkare hinamai decide guribo, se hodan hone hoi mo presentation an thum gollung. Thank you bekkunore.